Karlitang Rowel Ronghang aphan apran karmut pini an ghonta 17 an plengtanglo. Bonta pini arni anta Bokakhat police atum adai kedo mate pran karmut atum aphan pini arni anta kenep kangnang thekthedet aputhak puthot Thereponi phai 28 arni Bokakhat Police Station along erset prungset rat kachesong asai kedengthu. Kedamtang apor ahut rat kachesong asai kedeng bom ahut adai kedo atum aphan kenep longji aphan nithom an apor rat along pen law and order atum apor chohangdunlo. Bonta non an niphli plengdet aphi setame kenep thekthedet ajok puthot rat chepengthusi Bokakhat kachesong asai dengpon. Bangso ahut inut rat asai klembang mate tribal activist Pranab Dole chetongdunsi kachesong ardi pidun. Bangso aputhak nithom niphli an plengdet aphi ta adai kedovek pran karmut atum aphan raikom saikhi atum kepanep thekthedet ajok Assam CM Himanta Biswa Sarma lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan rat atum pen pinrempon. কৈছোঁ যে অসম পুলিচে ইয়াত কোনো ধৰণৰ যদি গাফিলতি কৰিছে, সেইটো আমি কেতিয়াও মাফ কৰিব নোৱাৰিম। আৰু আমি স্পষ্টভাৱে সুধিছোঁ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ হোম মিনিষ্টাৰ তথা মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, আপুনি ক'ত? আজি সকলো বেলেগ কথাত আপোনালোকে ঘূৰি ফুৰিব পাৰে। আজি আমাৰ এটা ল'ৰা মৰি গৈছে, আমাৰ ছিকিউৰিটি থ্ৰেট হৈছে গোটেই এটা জাতিৰ, আমাৰ ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহৰ, তাত আপোনালোক চুপ কিয় আছে? এই কথাটো কিন্তু আমি মুঠেও আমি সহজে ল'ব পৰা নাই। সেইকাৰণে শেষ সকীয়নি দিছোঁ, যি মানডে প্ৰমিছ কৰিছে, মানডেৰ ভিতৰত যদি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই এই একশ্যন নিজে নলয়, তেতিয়া কিন্তু ইয়াত বোকাখাতত অনিৰ্দিষ্ট কালৰ কাৰণে আমি থানা ঘেৰাও কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। সেয়া কেৱল মাত্ৰ কাইফলাংচু বা আমাৰ কাকচাং আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে নহয়, সমগ্ৰ বোকাখাতৰ মানুহ আৰু প্ৰতিজন আমাৰ অসমৰ ইণ্ডিজিনিয়াছ মানুহৰ ছিকিউৰিটিৰ কাৰণে আমি ওলাই আহিম। তাত আমাক গুলী মাৰিলেও সিহঁতি মাৰিব পাৰে, আমি ইয়াত ইনডেফিনিট ষ্ট্ৰাইকত বহিম। Bangso kachesong ahir kedojot theklongsi Golaghat SP adim paledun. Bangso ahut SP kaningjepon ateng ke nelitum tebok terai bangphli atum aphan kenep kangnangji aphan chesik tanglo. Bonta bangphli pen apar kaprek kacherapdun dokok tahai. Lasi nelitum aphan malomso apor nangpithu tha pusi SP abang apor chohang. মই ঘপককৈ একদম এইটো মিছা ক'বলগীয়া একো নাই, কিন্তু সঁচাটো সেইটোৱে ক'ম। মই আজি কৈ দিম, কৈ দিম, আকৌ শনিবাৰে যদি মই আকৌ যদি কওঁ, সেইকাৰণে মই এতিয়াই কৈছোঁ যে এদিন দুদিন এক্সট্ৰা লাগিব পাৰে, কিন্তু আমি 100% চিয়'ৰ পাইছোঁ, মেইন কৰিছে, যিয়ে মাৰ্ডাৰ কৰিছে, তাক আমি ধৰিম, মেক্সিমাম পানিছমেণ্ট। বুজি পালে? Golaghat SP nangkachiningri ateng pen nelitum puthot apor pipon thulo. Seta jongsi prapjin pen nep ingnang thekthe pulote kevangji Urmi arni abangke indefinite strike padoji pusi rat atum ningjepon rinti. हमरा जो हमरा छोकरा तो हम करे तो लोड़ा है ना, मोर छुआ पुता कांटा उ छुआ पुता कोडा उ तो केकरो कोनो करे नाय जे उ अपन माइकी छुआ पुता के माने काम कोन करे की करे नाय करे उके केले आधा बाटे मार के पेलाई दिबो लागे। के हेके जाय जे पुलिस उटा ओলাই नाय जे 3 दिन के डेट खुजलो, 3 दिन रोई गेलन मान, आज आरो 3 दिन के डेट खुजलो, कबे अपन करते है, यानी कि खिलवाड़ एरकम खेलाते है। हे police. Date nang-enlo, pini penap si date nang-endun. Seta nelitum pini penap abang ke inghongpo. Pini penap chokali nelitum Deobar an ke inghongpo. Deobar an inghongpo, Humbar ni an jongsi nelitum thangnat longle pulote, nelitum sodak pen chesongpo, lapen nelitum dak kachesong mane, jitialoke hala kipathi vek mane pithe monit aphan nep longle tik abang nelitum dak pen he abang. Nelitum labangso nanglitum a-channel along abang ke, nelitum lam selam. News report, KTV News.